Mani helai kyo, wa, mai nasi bo mansukha, ang mansukha. Tongthoksuka tini. Ten tenen, chwng bwswk ma hanai di. Wow, bar kaham kaham. Pura nasi kadi. Mankha. Ma rutungmang, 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 akai suka. Ma se maliya mikhun rutungna hinwi phaijagwi. Iko bara. Iko. Wa ma iko. O jara kholpai dibo photo buja lai gina. Kholpai dibo photo buja lai gina. Uma tong maliya. Iko nai si oro bara iko oro bo. Iko. Nukha da bai god sini nung tongkha ta. Manti khapu. Rosa suko. Tinta khe mikhum ya da. Tinta khe sab rwsa. Iko yang rogo nai le sana. Habo mikhum kaham kaham na. Pedro. Pura bubar khe oro khe oro. Ha bai nukha da. Bai khe ban tongo. Sini bai god. Mas mang wan sung tabo. Aro sakha, tei kisa bo manjao kha, tei barsa iko. Nukha da ani bai god hinkhe bwswk ma. Mo nungwi tongna ta nu, barsa ma no bo. Hai. Tamo ke khe ro. Kosok se mankhu. Wa mai kotor kotor bwla sa. Wow, bara. Ma tongthoksuko, tongthoksuko, tongthoksuko. O bara yoi. O bara yoi. Naisiri kotorma kotorma. Ayang bo tongkho. Mo ma kholya ko ang. Kholna rwngya hinwi. Buko ang pha phaijaya le o. Ma tamo haisela, tabuk swngjang ma mansinai. Bara phaiya ang phaina rwngya. O kos kok ya kaisa le kok kha tei kaisa kok kok liya. Phaiya choi phaikha. Duita paise. Mo barani. Mas manjago kho, mas manjago kha. Phuina se rwngya a. Tak te mamang se tongo chwng. Tak sini. Tak sini bai khulukani geda. Khwai ko. Ma tongthoksuko, tongthoksuko. Aya thambuar bai kha. Hello guys, mikhum rutungna phaima se, iko swk se manu, mikhum khukchon. Hinkhe uayang bo tongo, tei kisa manjak, aswk maliya tini, manliya, kisa se mansio. Rutuklai tonglaio tabuk, ma rwngkha, ma maliya. Tei bartham barbrwi sikba mankhe phaijak kakham bwle. Iko swk se mano, hinkhe chayui nai tongdi norok ani vlog no. Moya manwi jokha pho. Ase bebak sogwi thangbai kha pho. Ma se maliya pho, kholi se maliya pho. Kosong mang si pho. Tei bebak babrai ma. Mas kwbangma. Wa ma kubui bwle. O, habi naimano abo. Iyo. Ang odek nai mankhu. Hingke tei bwrwi tongkha ba? O, sung tei koi. Hingke buko songmani. I mo songye de moro. Moro kung kwrwi khelo norom se. Naimano hapheno. Kosok. Naisidi. Iko. Moro kung naimani khoi da. Mano. Se kaham kim na. Hamya sok thang jakha to maliya. Iko tek sale makha bwswk makha phunla. Mankha. Anrok tongo ko. Chwng bai gothok kha. Phaima gwnang liya na. Ha, tei thupsa chwngma nango chwng tabuk nok thana. Swkang. Hai, tei barsa manjao kha. Kholdi. Twi di nungni ro tei yak chakhu. Twi di ta. A la telo to bwrang. Chap di thike. Ma naithoka. Na de. Ma bini bai khuluksuka tini. Bo mang se mansio. Ang de puila o thumnwi ma masi. Ha? Wa hamayo. Mo koto jata bara. Wa hama mo marang kha. Ha? O. Songna nang to khata. Ha? Wa hamayo. Wa nang le seng tini. O ma kobor khajuka. Tor man se. A bike malik hin tongo. Ang maya. Yak kholji da yak chakli ama khne ya. Mo na ki ki ka bai hai to. Ni kok khne ja. I koni ya te tinta. Nukho. Ya ta. Pele. Koro khne. Mikhumani helai kyo, wa, ma, yuna siri bo mansukha, ang mansukha. Tongthok sukha tini. Rutuk laina hinwi sanjao phailai ma se kisa. Ego saltham twi o mani ri rwkha hinkhe belai khuching sukha. I oboni to tei yak chakliya. Kwtal kwtal bo tong, kwcham bo tong, ani bo naisidi. Ten tenen, chwng bwswk ma kha naidi. Wow. Bar kaham ma kaham ma. Pura naisika di. Kera naisik khe mana. Mankha. Mansukha. Jono phaisa. Mangso song chawan amo phai. Mikhuno mangso song chanai ta. Mangso pan tei kothok bai kothok. Khojigirin sokta. Yamo hai mang hwnkhe bana. Tamni khum hai rok khuna abo. Na danya. Danya di nung sai khe para. Na bagwi se jono suma khate bisna. Nung rutuk yani sele. Rutuk khe maya rasa. Nin dara bo musung nai chi sinai bo. Nung mikhuma ni khwnai. Abo thokjago na. Mikhuma thaya tongwi sino. Maya ni simi tongbai. Ni amo bo agi mamla sa takle male. Naitung maya bo samung somoi kwrwi. Phai khe samung. Bai binya phai di. Bai kiri ba phai. Jethi jetha si hinwi na. Khum pai khe nai si. Aswk tong si. Chini wasung tor pe ya da. Ya, nai pai jak tini phungo. Nang bai kwchuk kwrwi. Ang khna jetha choni wasung tola o nai.